Jang găp djuai êpul ƀing găp khăp iêng găp dôk đĭ mơ̆ng sang đŭng săp blŭ Jrai New Free, tơ mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuai êpul ah, drei ƀuh hruê anei. Ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Đêga čư̆ čhiăng drei dôk huĭ hyưt, dôk hnĭng ênguôt, dôk čŏk hia. Snăn kyua kơ klei Yuăn klin kăm khă, Yuăn klin ngă jhat ƀai, Yuăn klin plah mă lăn ala djuh, Yuăn klin kăm khă drei đăo kơ Aê Diê, đăm jŭ. Snăn yơh, tar ƀuôn êlan, ƀuôn sang kâo hruê anei ling khan lu snăk ñu tuh. Leh anăn, đăo kơ Aê Diê, hlei đăo, ñu pia ñĕt, ñu đăo Tin Lành Đấng Christ, leh đăo khua lĕ ngiê jăn, ñu mă yơh. Ñu brei mjưh mdei klei đăo. Tơdah amâo mâo mjưh mdei klei đăo ôh, ñu krư̆ yơh, snăn drei ƀuh. Sa klei huĭ hyưt hnĭng ênguôt. Krư̆ leh yơh drei ƀuh, msĕ si krĕč ƀuôn yă gơ̆. Ih ƀuh yơh, mlan pă ñu mă gơ̆ krư̆ leh. Krư̆ nai blang anei, krĕč ƀuôn yă anei, ih pŭm ƀuôn yă, thŭn 2018 krư̆ leh, 14 thŭn krư̆. Snăn yơh drei ƀuh huĭ hyưt snăk ưn. Ƀiădah jih leh ñu mă krư̆ mă kđăl. Hruê anei, ñu lŏ dơ̆ng tuh, ling tuh khan dơ̆ng mơh, djăp ƀuôn êlan. Hlăm ƀuôn sang kâo. Leh ƀuôn riêng gah, lu boh ƀuôn dih. Msĕ snăn. Leh anăn, pơ hlăm ƀuôn sang ai si ñu ngă hruê anei. Knŭk kna Yuăn klin. Kâo čiăng ih mơ̆ hruê anei. Lŏm kơ anei kơ bi bang jăn kơ mă kơ ƀă phŭn tuôn. Kơ mơ̆n ƀuôn sang. Kơ či tŭ kơ pit, kơ bi bang ƀing ta, čiăng kơ thâo kir. Lăm lĕ, lăm plư ah. Lăm plư mtač ah. Anei tơlơi ta jing mnuih pô lŏn, samơ̆ Yuăn lĕ ƀiă ta mnuih pô bản địa. Ơ lah. Anei tơlơi bi bang ta mơ̆ng tui ta mơ̆ lĕ, ñu hăm năm anei ñu trŭn năm ta lĕ. Ơ lah. Tui hăm pơkŏ anei jŏng, kâo ƀuh tơlơi jŏng tơña Yuăn anei pơkŏ. Anei ñu lĕ, anei ñu lĕ. Ƀơ xã lăn xã El Sai, ti anăn lăn nô, lăn čư̆. Đi đường dốc bộ đội anei ñu lĕ, bắt đầu chụp cái lăn tuh anei Yuăn đei ñu lĕ. Ñu lĕ, bi đa đe ƀing nô ama ƀôn 12 hộ anăn, ñu gọi điện thoại. Ñu lĕ anei, ơ mă ču ñu lĕ, nô anei, tơ ih kơ ih dôk lĕ, kâo lĕ ƀă kâo dôk, kâo dôk tah yơh kâo, kâo lĕ. Anei ñu lĕ anei. Anei lĕ ƀă anei lĕ arăng tuh Yuăn yơh anei, ñu lĕ. Kâo lĕ tuh Yuăn tuh kơ anei, ih ƀlĕ kâo anei kâo ngă lĕ. Kâo lĕ. Kâo lĕ ih yơh, ih ngă bruă ƀă xã, ngă bruă ƀă huyện lĕ. Lĕ ih ƀu thâo lĕ ai lĕ. Ơ lah. Ih lĕ hrĕ kâo dơ̆ng lĕ. Ơ lah. Kâo ƀu jai mơ̆ kâo lĕ kâo đòi jai lĕ kâo tơmŭ ngă bruă ƀă xã. Ơ lah. Kâo đòi kâo ñu tĕo mă tĕo krư̆ kâo ƀơi. Ƀơi ih lĕ ngă bruă ƀă xã lĕ ih ƀu dưi lĕ. Anăn kâo lĕ kơ ñu lah. Anei ñu lĕ arăng tuh hrĕ, anei tuh hrĕ Yuăn ƀă nô mơ̆ng nô cánh đồng anăn truh ƀă nô lăn nô dốc bộ đội ñu lĕ anăn chụp cái lăn bi yơh. Ih ƀuh yơh, tơlơi anăn kâo lăng rơngot kơ anak ƀuôn sang mnuih plơi pla. Kơ met wa khŏm tuôn ta. Ơ lah. Arăng ngă kơ anak plơi pla ta hrăp, čăm biêng, krư̆ kơđăl, čah bi tơlơi đăo ta. Leh anăn arăng mă lăn ala ta, leh anăn arăng tuh anei Yuăn. Ngă tơlơi dleh dlan rơngot anei kơ ƀuôn sang. Ơ lah, ih ƀuh. Leh dua tlâo dơ̆ng kâo lĕ. Anei ƀuôn sang ta jah hma, ngă hma krư̆ mơ̆ hŏ ñu ngă. Ơ lah. Ñu tuh anei Yuăn ñu lĕ ƀu krư̆ ƀu dưi ƀu anăn lĕ. Ơ lah. Ih ƀuh lĕ. Ñu phă keo ta mă pơtâo ta. Lĕ čăm biêng krư̆ kơđăl ta. Lĕ ta đuaĭ pơ Thái tĕo pơ Thái mơ̆. Ơ lah. Ñu čut čur. Ta đuaĭ pơ Kampuchia, ñu tĕo pơ Kampuchia mơ̆ ñu čut čur. Ơ lah. Ƀing Yuăn ñu. Ih ƀing tơlơi ñu ngă ta. Ơ lah. Ih ƀing kơ met wa khŏm tuôn dơi mơ̆n ƀuôn sang. Dơi mơ̆n ƀuôn sang ta, anăp plơi pla ƀuôn sang ta rin mơ̆n pă đĭ ti thu tơpuh. Đĭ ƀơi lăn thu mă. Ơ lah. Jah hma krư̆ mơ̆. Hlơi krư̆ hĭ anei, tui kâo mă lăp ĕp. Ơ lah. Ĕp yơh. Lăn ta, hma ta dơ̆ng, mă adih ta dơ̆ng. Tui lĕ ta chống đối, che rê, tui lĕ nô chống người thi hành công vụ. Ƀing ta nao pơ sang ñu lĕ, ƀing ta nao ƀơi lăn čăm ñu lĕ, ƀing ta nao mă adih pơ sang ñu pơl eng ñu lĕ. Ñu tơl pơ̆k ta, tơl sang, tơl hma adih ta. Ĕp tơlơi ñu ngă. Ih ƀuh yơh, ta jah hma mơ̆ng đưm đă ră hlâo ka Yuăn trŭn anăn. Ka mơ̆ Yuăn ta phŭn keo, phŭn pơ̆k, phŭn mĭt, phŭn pơ̆k, hma ta. Mơ̆ng sui leh ta ngă. Ơ lah. Ñu trŭn leh hĭ anei mơ̆ ñu lĕ lăn nhà nước ñu lĕ. Ơ, anăn thu tơlơi lĕ, tơdah lĕ lăn nhà nước. Yua ñu ƀu lĕ mơ̆ng lŏ ƀu tăm lui. Tơ anăn ta jing tơpuh, jing pơ̆k, jing phŭn đao, jing phŭn puh čroh, ƀuh hma adih ta krăn anăn lĕ hĭ anei kơ ñu lĕ lăn nhà nước. Lăn nhà nước. Kơ ñu nao mơ̆ng lŏ mơtam lăn nhà nước anei hăp dưi ngă. Anei arăng jah pơ čư̆ pơ seng kreng tŏ đĭ pi pơ čư̆ seng tơlơi. Taih tơnăn lĕ. Ƀu mâo ôh lĕ. Ơ lah. Lĕ lăn nhà nước lĕ. Lăn nhà nước arăng kŏng đàng hoàng kơ mtâo lu. Hlô mnơ̆ng lu. Tŭk nguyên. Ơ lah. Čim brĭm lu. Mnuih mnăm dơ̆ng. Mâo tơlơi luă gŭ, tơlơi mpŭ, tơlơi khăp pap hrei. Anăn. Anăn tơ nhà nước yơh. Ơ lah. Anei mă ƀuôn sang čăm biêng, mă ƀuôn sang krư̆. Yơh lĕ. Lĕ. Kơ ƀuôn sang lĕ yơh ƀuh bah anei lĕ chống đối, che rê. Ơ lah. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ ƀuôn sang čang thâo lĕ ƀai sa dua tơ anei lĕ. Chống người thi hành công vụ ĕp ƀuh. Tui ta chống, hăng anăn ih chống, hăng pă ta mơ̆ nô chống ñu lĕ. Ơ lah. Ih ƀuh tơlơi ñu ngă pơm nơi. Anei ta lĕ yang sat ñu lĕ thua trăn anei sang trăn khác. Yơh lĕ. Ñu ngă bruă, bruă anei ngă bruă anăn. Ơ lah. Yua jŏng lĕ, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Đấy, cộng sản là ma quỷ, ma quỷ thua trận này sang trận khác, ngă lĕ ngă mơnuih anai, ngă mơnuih anŭn, ngă mơnuih adih. Ih ƀuh yơh. Anai ta lĕ abih bang bruă mơ̆ met wa kơ mơtuan ta lĕ. Tơlơi arăng ngă kơ ta rĕ anai. Anai yơh jŏng lĕ. Anŏ kơi khô tơ nước bao nhiêu cũng khô ih. Anŏ krô yơh. Tơlơi pô đa nao tơdiañ, pô nao tơtreh, ƀu hmâo phaih, ƀu hmâo lơkâo, ƀu mơdah đĭ ƀơi arăng. Tŏh ih bao nhiêu cũng im lah. Anai thâo čih tơlơi anai, anai kơnăk ƀôn sang. Ƀôn sang tŭk čang tŭk guôn. Ƀôn sang tŭk anŏ tơguan tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆. Čang met wa kơ mơtuan phat kơđi. Brơi čang mơ̆ tơlơi anai. Met tơnŏ kơ čang. Snăn, jih jang tơlơi drơi hmư̆ laih, msĕ si tơlơi adơi mơ̆ ču ñu lač. Tơdah drơi ngă hma anai mă krư̆ mơ̆, tơdah drơi jah lĕ kơmrơ̆ng mơ̆ lač ôh ih, phă rưng ñu lač. Hma pô sui thŭn laih kơ hmư̆ laih ƀă ja lač, dơ̆ng mơ̆ng năm 72. Ti Ƀuôn Y, xã Čư̆ Rơkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai, mă krư̆ hĕ adơi mă hlŏk kơ. Mă kơ anŭn lĕ, lač dah lệnh truy nã chống người thi hành công vụ, ti anŭn kơ chống, gơ̆ đe anŭn ƀu čơbai ƀuh yơh. Ñu 30 čô, 40 čô anŭn mă kơ, anŭn yơh ƀuh dŏ ñu tŭ juă. Hăng phao soh. Phao, lŏng phao, hơi cay, xịt hơi cay. Mơ̆ brơi quay video. Quay video, thu phí điện thoại. Anŭn drơi ƀuh ih nguôt snăk. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn, anŭn yơh, ƀuôn sang yang ƀuôn drơi hrơi anai gơ̆ huĭ hyưt nik ih nguôt. Ƀiădah kơ gŭ ti tơlơi ñu kơtư̆ juă anŭn mơ̆ hrơi anai adơi mơ̆ ču. Aduôn ai lač laih. Brơi pơpŭ kơ ană Đêga čư̆ čhiăng jing mơnuih pô lăn anai. Mơnuih bản địa, Yuan lač ƀuh yơh. Người bản xứ, gốc bản địa. Ƀiădah si drơi ƀuh, Yuan klin dưm, ih thâo, anai thâo, nao blŭ, pap ñai anai thông. Ih thông nao blŭ lĕ, ih thông lač lĕ. Mơ̆ hmâo mơnuih pô lăn ôh, hmâo mơnuih bản địa ôh, mơnuih thuộc địa đôč ƀuh yơh. Săn sa tơlơi ih nguôt. Ƀiădah si drơi ƀuh, aduôn ai tŭ mơ̆ hă, anŭn arăng lač kơ ñu tơlơi hlăp yơh mơ̆ hă. Tơlơi lĕng ih blŭ, tơlơi hlăp ih blŭ. Arăng lač rõ ràng mơnuih bản địa. Ih hlâo kơ thuộc địa Prăng ñu lệ thuộc vào Prăng anŭn anai. Trước năm 54, Prăng hrê ti Việt Nam. Laih anŭn ñu đĭ wĭt năm 54. Ƀuh yơh, năm 45, năm 54. Snăn, mơnuih bản địa, anôk dap kơngư čư̆ čhiăng, jing hmâo ih hlâo hĭn kơ anŭn laih. Ƀơi Yuan klin ti anôk ñu, Yuan ti Hà Nội dih ñu. Bản địa ñu tơ anŭn. Ƀơi lăn dap kơngư čư̆ čhiăng Dak Lak anai, Gia Lai anai, Pleiku, Kon Tum anai, Krông Pa anai, anŭn jing phung ayŏng amai adơi Jrai anai, phung ayŏng amai adơi Mthur anai, phung ayŏng amai adơi, msĕ si ƀing dŏ ñu pia anŭn. Phung dŏ Mnhar anai, lĕ Stiêng Sdang lĕ, phung anŭn lĕ, phung Cham lĕ, Ninh Thuận, Bình Thuận gơ̆ dih ƀuh yơh. Snăn kơ hmâo mdê mdê bộ phận gơ̆ jing Liên Hiệp Quốc. Arăng định nghĩa ñu hmâo tlâo djuai ana. Ơi Đê, Cham, laih anŭn Khmer Krom, laih Yuan, ih ƀuh yơh. Gơ̆ hmâo lăn mdê mdê. Hơwăt ñu hlŏng lăm hĭ mơ̆. Si ngă ñu čang lăm anŭn ñu huĭ. Aduôn ai bi msĭt drơi jing mơnuih pô lăn ñu mơ̆ hmâo lăn ôh ƀuh yơh. Snăn yơh, ñu lač mơ̆ hmâo ôh. Ƀiădah kơ gŭ ti mơ̆ hmâo aduôn ai tŭ mă arăng mơ̆ tŭ ôh. Anŭn yơh jing jih jang tơlơi tơƀuh, tơlơi blŭ kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam. Ñu tŭ huĭ. Yang ngă ñu tŭ huĭ. Ñu công nhận người bản địa, ñu mơ̆ lŏ hmâo lăn ôh ñu. Ƀuh yơh. Snăn yơh, msĕ si ih lač anŭn nao tŏh ling khan ñu tŏh ƀuôn sang. Ču kơ lăn klông 42 hộ ih. Nă, msĕ snăn, snăn drơi ƀuh ih nguôt snăk. Snăn yơh ƀiădah jih jang hrơi anai arăng lač laih. Mơnuih pô lăn ih khăm pơpŭ ñu hngah mă ai. Yang ngă ñu hngah, snăn. Tơdah ñu công nhận mơnuih pô lăn, snăn ñu chắc chắn là arăng giải giới ñu. Giải giáp yơh. Giải tán ñu dŏ cộng sản ñu, ih ƀuh yơh. Snăn ñu huĭ snăk. Ƀiădah jih tơlơi anŭn, si ngă, ih hlâo adih ñu ăt giải tán mơ̆. Yang ngă, arăng giải giới mơ̆. Si ngă arăng giải giới, arăng giải tán ñu, yang ngă jing mơ̆ djŏ lăn ñu ôh ih ƀuh yơh. Tơdah ñu mơ̆ gưt ôh hŏng tơlơi hnŭk ênang anai arăng sơnah hŏng tơlơi hlơr. Drơi ƀuh laih Liên bang Nam Tư, arăng blah năm 99, lĕ Đông Timor, yang ngă tơlơi kơ sắc tộc, tơlơi kơ djuai ana, ñu amâo hmâo dưi dôk vĩnh viễn msĕ snăn ôh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn hrơi anai. Drơi ƀuh. Tar ala čar rŏng lăn, ñu rŭng snăk, kơ yua yang ngă kơ tơlơi djuai ana. Djuai ana anai ƀing kơdơ̆ng blah djuai ana adih, djuai ana adih, kơdơ̆ng blah djuai ana mkăn, kơ yua yang ngă kơ tơlơi tŭ juă yơh mơ̆. Si ih dưi tŭ, msĕ si drơi ƀuh laih. Tơdah ih ngă, lŏ ngă hma, ti ƀuôn Ea Mtă ñu nao tŏh hĭ ia axit. Si ih thâo lŏ ngă. Ih ƀuh yơh. Lĕ anai ñu hlŏng bảo vệ ih hrơi anai, bảo vệ ñu brơi mơnuih nao găt ôh. Ñu tuh ia anŭn ƀu lŏ ƀu mơdê, ih thâo lŏ ngă lŏ mơ̆, thâo lŏ ngă hma mơ̆. Ih thâo lŏ yua mơnơ̆ng nguồn nước sạch, ih ƀuh yơh. Ia ih mă ih mơnăm anŭn blah ñu ô nhiễm yơh, ñu ô nhiễm ñu axit, ñu chi đồng, ñu kém lĕ ƀơi anŭn. Ñu blah ñu nao ƀơi rah ih, ñu ran, ñu ung thư ih. Snăn yơh jih jang tơlơi Yuăn klin tŭ juă anŭn jing. Drơi ƀuh ñu bi mdjiê hŏng anai čơgăm, ñu pia tội diệt chủng, ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih tơlơi anŭn hrơi anai, kơ tơlơi Yuăn klin tŭ juă anŭn, ñu hluh ti ngao jih leh. Aduôn ai thâo jih leh. Snăn Yuăn klin rŭng răng mơai hrơi anai. Snăn yơh jih tơlơi anŭn ñu tuh ling, tuh khan, ñu pioh bi mdjiê drơi, ñu pioh ngă jhat ƀai kơ drơi, ñu pioh mă lŏn ala drơi. Ƀiădah dŏ anŭn hrơi anai, ih dah leh drơi, mă jŭ ƀuh ôh. Snăn yơh aduôn ai arăng srăng kra. Ñu srăng wĭt ƀiădah ka truh mông. Snăn arăng srăng yua tơlơi kơtang ñu pia vũ lực. Ñu srăng wĭt yơh. Arăng lač hŏng agei ñu kơ đĕč. Ƀiădah jih jang tơlơi đĕč anŭn, tơdah drơi hmâo đầy đủ bằng chứng cơ sở pháp lý, ñu srăng thua. Ñu srăng thua. Ñu mâo mâo dưi ôh. Snăn yơh jih tơlơi anŭn drơi bi hmăng. Aduôn ai srăng kra djăl. Leh čang bi ñu wĭt lŏn ala djuh drơi. Čang ñu wĭt mơnuih drơi, ñu krư̆ hlăm sang war lu leh, đa djiê đa hơdip msĕ snăn. Snăn tơ anai mông jih leh, ih lŏm jưm tơ.